The word of the Lord, Genesis chapter 26. Génesis 26. And there was a famine in the land beside the first famine that was in the days of Abraham. And Isaac went unto Abimelech, king of the Philistines, unto Gerar. Después hubo hambre en la tierra, además de la primera hambre que hubo en los días de Abraham, y se fue Isaac a Abimelech, rey de los Filisteos, en Gerar. And the Lord appeared unto him and said, Go not down into Egypt, dwell in the land which I shall tell thee of. Y se le apareció Jehová y le dijo, No desciendas a Egipto, habita en la tierra que yo te diré. Sojourn in this land, and I will be with thee, and will bless thee. For unto thee and unto thy seed I will give all these countries, and I will perform the oath which I swear unto Abraham thy father. Habita como forastero en esta tierra, y estaré contigo y te bendeciré, porque a ti y a tu descendencia daré todas estas tierras y confirmaré el juramento que hice a Abraham tu padre. And I will make thy seed to multiply as the stars of heaven, and will give unto thy seed all these countries, and in thy seed shall all the nations of the earth be blessed. Multiplicaré tu descendencia como las estrellas del cielo, y daré a tu descendencia todas estas tierras, y todas las naciones de la tierra serán benditas en tu simiente. Because that Abraham obeyed my voice and kept my charge, my commandments, my statutes, and my laws. Por cuanto oyó Abraham mi voz y guardó mi precepto, mis mandamientos, mis estatutos y mis leyes. And Isaac dwelt in Gerar. Habitó pues Isaac en Gerar. And the men of the place asked him of his wife, and he said, She is my sister. For he feared to say, She is my wife, lest, said he, the men of the place should kill me for Rebekah, because she was fair to look upon. Y los hombres de aquel lugar le preguntaron acerca de su mujer, y él respondió, Es mi hermana, porque tuvo miedo de decir, Es mi mujer, pensando que tal vez los hombres del lugar lo matarían por causa de Rebekah, pues ella era de hermoso aspecto. And it came to pass, when he had been there a long time, that Abimelech king of the Philistines looked out at a window and saw, and behold, Isaac was sporting with Rebekah his wife. Sucedió que después que él estuvo allí muchos días, Abimelech, rey de los Filisteos, mirando por una ventana, vio a Isaac que acariciaba a Rebekah su mujer. And Abimelech called Isaac and said, Behold, of a surety she is thy wife. And how saidst thou, She is my sister? And Isaac said unto him, Because I said, Lest I die for her. Y llamó Abimelech a Isaac y dijo, He aquí, ella es de cierto tu mujer. ¿Cómo pues dijiste, Es mi hermana? E Isaac le respondió, Porque dije, Quizá moriré por causa de ella. And Abimelech said, What is this thou hast done unto us? One of the people might lightly have leaned with thy wife, and thou shouldest have brought guiltiness upon us. Y Abimelech dijo, ¿Por qué nos has hecho esto? Por poco hubiera dormido alguno del pueblo con tu mujer, y hubieras traído sobre nosotros el pecado. And Abimelech charged all his people, saying, He that toucheth this man or his wife shall surely be put to death. Entonces Abimelech mandó a todo el pueblo, diciendo, El que tocare a este hombre o a su mujer, de cierto morirá. Then Isaac sowed in that land, and received in the same year 100-fold,
and the Lord blessed him. Y sembró Isaac en aquella tierra, y cosechó aquel año 100 por 1, y le bendijo Jehová. And the man waxed great, and went forward, and grew until he became very great. El varón se enriqueció y fue prosperado, y se engrandeció hasta hacerse muy poderoso. For he had possession of flocks, and possession of herds, and great store of servants, and the Philistines envied him. Y tuvo hato de ovejas y hato de vacas y mucha labranza, y los filisteos le tuvieron envidia. For all the wells which his father's servants had digged in the days of Abraham his father, the Philistines had stopped them and filled them with earth. Y todos los pozos que habían abierto los criados de Abraham su padre en sus días, los filisteos los habían cegado y llenado de tierra. And Abimelech said unto Isaac, Go from us, for thou art much mightier than we. Entonces dijo Abimelech a Isaac, Apártate de nosotros, porque mucho más poderoso que nosotros te has hecho. And Isaac departed thence, and pitched his tent in the valley of Gerar, and dwelt there. E Isaac se fue de allí, y acampó en el valle de Gerar, y habitó allí. And Isaac digged again the wells of water, which they had digged in the days of Abraham his father. For the Philistines had stopped them after the death of Abraham, and he called their names after the names by which his father had called them. Y volvió a abrir Isaac los pozos de agua que habían abierto en los días de Abraham su padre, y que los filisteos habían cegado después de la muerte de Abraham, y los llamó por los nombres que su padre los había llamado. And Isaac's servants digged in the valley, and found there a well of springing water. Pero cuando los siervos de Isaac cavaron en el valle, y hallaron allí un pozo de aguas vivas. And the herdmen of Gerar did strive with Isaac's herdmen, saying, The water is ours. And he called the name of the well Esek, because they strove with him. Los pastores de Gerar riñeron con los pastores de Isaac, diciendo, El agua es nuestra. Por eso llamó el nombre del pozo Esek, porque habían altercado con él. And they digged another well, and strove for that also. And he called the name of it Sitnah. Y abrieron otro pozo, y también riñeron sobre él, y llamó su nombre Sitnah. And he removed from thence, and digged another well, and for that they strove not. And he called the name of it Rehoboth. And he said, For now the Lord hath made room for us, and we shall be fruitful in the land. Y se apartó de allí, y abrió otro pozo, y no riñeron sobre él, y llamó su nombre Rehoboth. Y dijo, Porque ahora Jehová nos ha prosperado, y fructificaremos en la tierra. And he went up from thence to Beersheba, y de allí subió a Beerseba. And the Lord appeared unto him the same night, and said, I am the God of Abraham thy father. Fear not, for I am with thee, and will bless thee, and multiply thy seed for my servant Abraham's sake. Y se le apareció Jehová aquella noche, y le dijo, Yo soy el Dios de Abraham tu padre. No temas, porque yo estoy contigo, y te bendeciré, y multiplicaré tu descendencia por amor de Abraham mi siervo. And he builded an altar there, and called upon the name of the Lord, and pitched his tent there. And there Isaac's servants digged a well. Y edificó allí un altar, e invocó el nombre de Jehová, y plantó allí su tienda, y abrieron allí los siervos de Isaac un pozo.
Then Abimelech went to him from Gerar, and Ahuzath one of his friends, and Phicol the chief captain of his army. Y Abimelech vino a él desde Gerar, y Ahuzath amigo suyo, y Phicol capitán de su ejército. And Isaac said unto them, Wherefore come ye to me, seeing ye hate me, and have sent me away from you? Y les dijo Isaac, ¿por qué venís a mí? Pues que me habéis aborrecido, y me echasteis de entre vosotros. And they said, We saw certainly that the Lord was with thee. And we said, Let there be now an oath betwixt us, even betwixt us and thee, and let us make a covenant with thee. Y ellos respondieron, Hemos visto que Jehová está contigo, y dijimos, haya ahora juramento entre nosotros, entre tú y nosotros, y haremos pacto contigo, that thou wilt do us no hurt, as we have not touched thee, and as we have done unto thee nothing but good, and have sent thee away in peace. Thou art now the blessed of the Lord. Que no nos hagas mal, como nosotros no te hemos tocado, y como solamente te hemos hecho bien, y te enviamos en paz. Tú eres ahora bendito de Jehová. And he made them a feast, and they did eat and drink. Entonces él les hizo banquete, y comieron y bebieron. And they rose up betimes in the morning, and sware one to another, and Isaac sent them away, and they departed from him in peace. Y se levantaron de madrugada, y juraron el uno al otro, e Isaac los despidió, y ellos se despidieron de él en paz. And it came to pass the same day that Isaac's servants came, and told him concerning the well which they had digged, and said unto him, We have found water. En aquel día sucedió que vinieron los criados de Isaac, y le dieron nuevas acerca del pozo que habían abierto, y le dijeron, Hemos hallado agua. And he called it Sheba. Therefore the name of the city is Beersheba unto this day. Y lo llamó Seba. Por esta causa el nombre de aquella ciudad es Beerseba hasta este día. And Esau was 40 years old when he took to wife Judith, the daughter of Beri the Hittite, and Bashemath, the daughter of Elon the Hittite. Y cuando Esaú era de 40 años, tomó por mujer a Judith, hija de Beeri, Eteo, y a Basemá, hija de Elón, Eteo, which were a grief of mind unto Isaac and to Rebekah, y fueron amargura de espíritu para Isaac y para Rebekah. Génesis 26. Genesis 27. Génesis 27. And it came to pass that when Isaac was old, and his eyes were dim, so that he could not see, he called Esau his eldest son, and said unto him, My son. And he said unto him, Behold, here am I. Aconteció que cuando Isaac envejeció, y sus ojos se oscurecieron, quedando sin vista, llamó a Esaú, su hijo mayor, y le dijo, Hijo mío. Y él respondió, Heme aquí. And he said, Behold, now I am old, I know not the day of my death. Y él dijo, He aquí, ya soy viejo, no sé el día de mi muerte. Now therefore take, I pray thee, thy weapons, thy quiver and thy bow, and go out to the field, and take me some venison. Toma pues ahora tus armas, tu aljaba y tu arco, y sal al campo, y tráeme caza, and make me savory meat, such as I love, and bring it to me, that I may eat, that my soul may bless thee before I die. Y hazme un guisado como a mí me gusta, y tráemelo, y comeré, para que yo te bendiga antes que muera. And Rebekah heard when Isaac spake to Esau his son. And Esau went to the field to hunt for venison, and to bring it. Y Rebekah estaba oyendo cuando hablaba Isaac a Esaú su hijo, y se fue Esaú al campo
para buscar la casa que había de traer. And Rebekah spake unto Jacob her son, saying, Behold, I heard thy father speak unto Esau thy brother, saying, Entonces Rebeca habló a Jacob su hijo, diciendo, He aquí, yo he oído a tu padre que hablaba con Esaú tu hermano, diciendo, Bring me venison, and make me savory meat, that I may eat and bless thee before the Lord before my death. Tráeme casa y hazme un guisado para que coma y te bendiga en presencia de Jehová antes que yo muera. Now therefore, my son, obey my voice according to that which I command thee. Ahora pues, hijo mío, obedece a mi voz en lo que te mando. Go now to the flock, and fetch me from thence 2 good kids of the goats, and I will make them savory meat for thy father, such as he loveth. Ve ahora al ganado, y tráeme de allí 2 buenos cabritos de las cabras, y haré de ellos viandas para tu padre, como a él le gusta. And thou shalt bring it to thy father, that he may eat, and that he may bless thee before his death. Y tú las llevarás a tu padre, y comerá para que él te bendiga antes de su muerte. And Jacob said to Rebekah his mother, Behold, Esau my brother is a hairy man, and I am a smooth man. Y Jacob dijo a Rebeca su madre, He aquí, Esaú mi hermano es hombre velloso y lo lampiño. My father peradventure will feel me, and I shall seem to him as a deceiver, and I shall bring a curse upon me, and not a blessing. Quizá me palpará mi padre, y me tendrá por burlador, y traeré sobre mí maldición y no bendición. And his mother said unto him, Upon me be thy curse, my son. Only obey my voice, and go fetch me them. Y su madre respondió, Hijo mío, sea sobre mí tu maldición. Solamente obedece a mi voz, y ve y tráemelos. And he went and fetched, and brought them to his mother, and his mother made savory meat, such as his father loved. Entonces él fue, y los tomó, y los trajo a su madre, y su madre hizo guisados, como a su padre le gustaba. And Rebekah took goodly raiment of her eldest son Esau, which were with her in the house, and put them upon Jacob her younger son. Y tomó Rebeca los vestidos de Esaú su hijo mayor, los preciosos que ella tenía en casa, y vistió a Jacob su hijo menor. And she put the skins of the kids of the goats upon his hands, and upon the smooth of his neck, y cubrió sus manos y la parte de sus cuellos donde no tenía vello, con las pieles de los cabritos. And she gave the savory meat and the bread which she had prepared into the hand of her son Jacob, y entregó los guisados y el pan que había preparado en manos de Jacob su hijo. And he came unto his father, and said, My father. And he said, Here am I. Who art thou, my son? Entonces este fue a su padre y dijo, Padre mío. E Isaac respondió, Heme aquí, ¿quién eres, hijo mío? And Jacob said unto his father, I am Esau thy firstborn. I have done according as thou badest me. Arise, I pray thee, sit and eat of my venison, that thy soul may bless me. Y Jacob dijo a su padre, Yo soy Esaú, tu primogénito. He hecho como me dijiste. Levántate ahora y siéntate, y come de mi casa, para que me bendigas. And Isaac said unto his son, How is it that thou hast found it so quickly, my son? And he said, Because the Lord thy God brought it to me. Entonces Isaac dijo a su hijo, ¿Cómo es que la hallaste tan pronto, hijo mío? Y él respondió, Porque Jehová, tu Dios, hizo que la encontrase delante de mí. And Isaac said unto Jacob, Come near, I pray thee, that I may feel thee, my son, whether thou be my very son Esau or not. E Isaac dijo a Jacob, Acércate ahora,
y te palparé, hijo mío, por si eres mi hijo Esaú o no. And Jacob went near unto Isaac his father, and he felt him and said, The voice is Jacob's voice, but the hands are the hands of Esau. Y se acercó Jacob a su padre Isaac, quien le palpó y dijo, La voz es la voz de Jacob, pero las manos de Esaú. And he discerned him not, because his hands were hairy, as his brother Esau's hands, so he blessed him. Y no le conoció, porque sus manos eran vellosas como las manos de Esaú, y le bendijo. And he said, Art thou my very son Esau? And he said, I am. Y dijo, ¿Eres tú mi hijo Esaú? Y Jacob respondió, Yo soy. And he said, Bring it near to me, and I will eat of my son's venison, that my soul may bless thee. And he brought it near to him, and he did eat. And he brought him wine, and he drank. Dijo también, acércamela y comeré de la casa de mi hijo, para que yo te bendiga. Y Jacob se la acercó, e Isaac comió, le trajo también vino y bebió. And his father Isaac said unto him, Come near now and kiss me, my son. Y le dijo Isaac su padre, Acércate ahora y bésame, hijo mío. And he came near and kissed him, and he smelled the smell of his raiment, and blessed him, and said, See, the smell of my son is as the smell of a field which the Lord hath blessed. Y Jacob se acercó y le besó, y olió Isaac el olor de sus vestidos, y le bendijo, diciendo, Mira, el olor de mi hijo, como el olor del campo que Jehová ha bendecido. Therefore God give thee of the dew of heaven, and the fatness of the earth, and plenty of corn and wine. Dios pues te dé del rocío del cielo, y de las grosuras de la tierra, y abundancia de trigo y de mosto. Let people serve thee, and nations bow down to thee. Be Lord over thy brethren, and let thy mother's sons bow down to thee. Cursed be every one that curseth thee, and blessed be he that blesseth thee. Sirvante pueblos y naciones se inclinen a ti. Sé Señor de tus hermanos, y se inclinen ante ti los hijos de tu madre. Malditos los que te maldijeren, y benditos los que te bendijeren. And it came to pass, as soon as Isaac had made an end of blessing Jacob, and Jacob was yet scarce gone out from the presence of Isaac his father, that Esau his brother came in from his hunting. Y aconteció luego que Isaac acabó de bendecir a Jacob, y apenas había salido Jacob de delante de Isaac su padre, que Saúl su hermano volvió de cazar. And he also had made savory meat, and brought it unto his father, and said unto his father, Let my father arise, and eat of his son's venison, that thy soul may bless me. E hizo él también guisados, y se los llevó a su padre, y le dijo, Levántese mi padre, y coma de la casa de su hijo, para que me bendiga. And Isaac his father said unto him, Who art thou? And he said, I am thy son, thy firstborn Esau. Entonces Isaac su padre le dijo, ¿Quién eres tú? Y él le dijo, Yo soy tu hijo, tu primogénito Esaú. And Isaac trembled very exceedingly, and said, Who? Where is he that hath taken venison, and brought it me? And I have eaten of all before thou camest, and have blessed him. Yea, and he shall be blessed. Y se estremeció Isaac grandemente, y dijo, ¿Quién es el que vino aquí, que trajo casa y me dio, y comí de todo antes que tú vinieses? Yo le bendije, y será bendito. And when Esau heard the words of his father, he cried with a great and exceeding bitter cry, and said unto his father, Bless me, even me also, O my father.
Cuando Esaú oyó las palabras de su padre, clamó con una muy grande y muy amarga exclamación y le dijo, bendíceme también a mí, padre mío. And he said, thy brother came with subtlety, and hath taken away thy blessing. Y él dijo, vino tu hermano con engaño, y tomó tu bendición. And he said, is not he rightly named Jacob? For he hath supplanted me these 2 times. He took away my birthright, and behold, now he hath taken away my blessing. And he said, hast thou not reserved a blessing for me? Y Esaú respondió, bien llamaron su nombre Jacob, pues ya me ha suplantado 2 veces. Se apoderó de mi primogenitura, y aquí ahora ha tomado mi bendición. Y dijo, ¿no has guardado bendición para mí? And Isaac answered and said unto Esau, behold, I have made him thy lord, and all his brethren have I given to him for servants, and with corn and wine have I sustained him. And what shall I do now unto thee, my son? Isaac respondió y dijo a Esaú, he aquí, yo le he puesto por señor tuyo, y le he dado por siervos a todos sus hermanos, de trigo y de vino le he provisto, que pues te haré a ti ahora, hijo mío. And Esau said unto his father, hast thou but one blessing, my father? Bless me, even me also, O my father. And Esau lifted up his voice and wept. Y Esaú respondió a su padre, ¿no tienes más que una sola bendición, padre mío? Bendíceme también a mi padre mío. Y alzó Esaú su voz y lloró. And Isaac his father answered and said unto him, behold, thy dwelling shall be the fatness of the earth, and of the dew of heaven from above. Entonces Isaac, su padre, habló y le dijo, he aquí será tu habitación en grosuras de la tierra y de rocío de los cielos de arriba. And by thy sword shalt thou live, and shalt serve thy brother. And it shall come to pass, when thou shalt have the dominion, that thou shalt break his yoke from off thy neck. Y por tu espada vivirás, y a tu hermano servirás. Y sucederá cuando te fortalezcas, que descargarás su yugo de tu cerviz. And Esau hated Jacob because of the blessing wherewith his father blessed him. And Esau said in his heart, the days of mourning for my father are at hand. Then will I slay my brother Jacob. Y aborreció Esaú a Jacob por la bendición con que su padre le había bendecido. Y dijo en su corazón, llegarán los días del luto de mi padre, y yo mataré a mi hermano Jacob. And these words of Esau, her elder son, were told to Rebekah, and she sent and called Jacob her younger son, and said unto him, behold, thy brother Esau, as touching thee, doth comfort himself, purposing to kill thee. Y fueron dichas a Rebeca las palabras de Esaú, su hijo mayor, y ella envió y llamó a Jacob a su hijo menor, y le dijo, he aquí, Esaú tu hermano se consuela acerca de ti con la idea de matarte. Now therefore, my son, obey my voice and arise, flee thou to Laban my brother to Haran. Ahora pues, hijo mío, obedece a mi voz, levántate y huye a casa de Labán mi hermano en Harán, and tarry with him a few days until thy brother's fury turn away. Y mora con él algunos días hasta que el enojo de tu hermano se mitigue, o mitigue, until thy brother's anger turn away from thee, and he forget that which thou hast done to him. Then I will send and fetch thee from thence. Why should I be deprived also of you both in one day? Hasta que se aplaque la ira de tu hermano contra ti, y olvide
lo que le has hecho, yo enviaré entonces y te traeré de allá, porque seré privada de vosotros ambos en un día. And Rebekah said to Isaac, I am weary of my life because of the daughters of Heth. If Jacob take a wife of the daughters of Heth, such as these which are of the daughters of the land, what good shall my life do to me? Y dijo Rebeca a Isaac, fastidio tengo de mi vida a causa de las hijas de Het. Si Jacob toma mujer de las hijas de Het, como estas de las hijas de esta tierra, para que quiero la vida. Genesis 27, Génesis 27, Genesis 28, Génesis 28. And Isaac called Jacob and blessed him and charged him and said unto him, Thou shalt not take a wife of the daughters of Canaan. Entonces Isaac llamó a Jacob y lo bendijo y le mandó diciendo, No tomes mujer de las hijas de Canaán. Arise, go to Padanaram to the house of Bethuel, thy mother's father, and take thee a wife from thence of the daughters of Laban, thy mother's brother. Levántate, ve a Padanaram, a casa de Bethuel, padre de tu madre, y toma allí mujer de las hijas de Labán, hermano de tu madre. And God Almighty bless thee, and make thee fruitful, and multiply thee, that thou mayest be a multitude of people. Y el Dios omnipotente te bendiga, y te haga fructificar, y te multiplique hasta llegar a ser multitud de pueblos. And give thee the blessings of Abraham to thee, and to thy seed with thee, that thou mayest inherit the land wherein thou art a stranger, which God gave unto Abraham. Y te dé la bendición de Abraham y a tu descendencia contigo, para que heredes la tierra en que moras, que Dios dio a Abraham. And Isaac sent away Jacob, and he went to Padanaram unto Laban, son of Bethuel the Syrian, the brother of Rebekah, Jacob's and Esau's mother. Así envió Isaac a Jacob, el cual fue a Padanaram, a Labán, hijo de Bethuel, arameo, hermano de Rebekah, madre de Jacob y de Esau. When Esau saw that Isaac had blessed Jacob, and sent him away to Padanaram to take him a wife from thence, and that as he blessed him, he gave him a charge, saying, Thou shalt not take a wife of the daughters of Canaan. Y vio Esaú como Isaac había bendecido a Jacob, y le había enviado a Padanaram para tomar para sí mujer de allí, y que cuando le bendijo, le había mandado diciendo, No tomarás mujer de las hijas de Canaán. And that Jacob obeyed his father and his mother, and was gone to Padanaram. Y que Jacob había obedecido a su padre y a su madre, y se había ido a Padanaram. And Esau, seeing that the daughters of Canaan pleased not Isaac his father, vio asimismo Esaú que las hijas de Canaán parecían mal a Isaac su padre. Then went Esau unto Ishmael, and took unto the wives which he had Mahalath, the daughter of Ishmael, Abraham's son, the sister of Nebaioth, to be his wife. Y se fue Esaú a Ismael, y tomó para sí por mujer a Mahalath, hija de Ismael, hijo de Abraham, hermana de Nebaioth, además de sus otras mujeres. And Jacob went out from Beersheba, and went toward Haran. Salió pues Jacob de Beerseba, y fue a Haran. And he lighted upon a certain place, and tarried there all night, because the sun was set. And he took of the stones of that place, and put them for his pillows, and lay down in that place to sleep. Y llegó a un cierto lugar, y durmió allí, porque ya el sol se había puesto. Y tomó de las piedras de aquel paraje, y puso a su cabecera, y se acostó en aquel lugar. And he dreamed, and behold, a ladder set upon the earth, and the top of it reached to heaven. And behold, the angels of God ascending and descending on it. Y soñó, y he aquí una escalera que estaba apoyada en tierra,
y su extremo tocaba en el cielo, y aquí ángeles de Dios que subían y descendían por ella. And behold, the Lord stood above it, and said, I am the Lord God of Abraham thy father, and the God of Isaac. The land whereon thou liest, to thee will I give it, and to thy seed. Y he aquí, Jehová estaba en lo alto de ella, el cual dijo, Yo soy Jehová, el Dios de Abraham tu padre, y el Dios de Isaac. La tierra en que estás acostado te la daré a ti y a tu descendencia. And thy seed shall be as the dust of the earth. And thou shalt spread abroad to the west, and to the east, and to the north, and to the south, and in thee and in thy seed shall all families of the earth be blessed. Será tu descendencia como el polvo de la tierra, y te extenderás al occidente, al oriente, al norte y al sur, y todas las familias de la tierra serán benditas en ti y en tu simiente. And behold, I am with thee, and will keep thee in all places whither thou goest, and will bring thee again into this land. For I will not leave thee until I have done that which I have spoken to thee of. He aquí, yo estoy contigo, y te guardaré por donde quiera que fueres, y volveré a traerte a esta tierra, porque no te dejaré hasta que haya hecho lo que te he dicho. And Jacob awaked out of his sleep, and he said, Surely the Lord is in this place, and I knew it not. Y despertó Jacob de su sueño, y dijo, Ciertamente Jehová está en este lugar, y yo no lo sabía. And he was afraid, and said, How dreadful is this place! This is none other but the house of God, and this is the gate of heaven. Y tuvo miedo, y dijo, Cuán terrible es este lugar. No es otra cosa que casa de Dios y puerta del cielo. And Jacob rose up early in the morning, and took the stone that he had put for his pillows, and set it up for a pillar, and poured oil upon the top of it. Y se levantó Jacob de mañana, y tomó la piedra que había puesto de cabecera, y la alzó por señal, y derramó aceite encima de ella. And he called the name of that place Bethel, but the name of that city was called Luz at the first. Y llamó el nombre de aquel lugar Betel, aunque Luz era el nombre de la ciudad primero. And Jacob vowed a vow, saying, If God will be with me, and will keep me in this way that I go, and will give me bread to eat, and raiment to put on. E hizo Jacob voto diciendo, Si fuere Dios conmigo, y me guardaré en este viaje en que voy, y me diere pan para comer, y vestido para vestir, so that I come again to my father's house in peace, then shall the Lord be my God. Y si volviere en paz a casa de mi padre, Jehová será mi Dios. And this stone, which I have set for a pillar, shall be God's house. And of all that thou shalt give me, I will surely give the tenth unto thee. Y esta piedra que he puesto por señal será casa de Dios. Y de todo lo que me dieres el diezmo apartaré para ti. Genesis 28, Génesis 28. Genesis 29, Génesis 29. Then Jacob went on his journey, and came into the land of the people of the east. Siguió luego Jacob su camino, y fue a la tierra de los orientales. And he looked, and behold, a well in the field, and lo, there were 3 flocks of sheep lying by it, for out of that well they watered the flocks, and a great stone was upon the well's mouth. Y miró, y vio un pozo en el campo, y he aquí 3 rebaños de ovejas que yacían cerca de él, porque de aquel pozo abrevaban los ganados, y había una gran piedra sobre la boca del pozo. And thither were all the flocks gathered, and they rolled the stone from the well's mouth, and watered the sheep, and put the stone again upon the well's mouth in his place.
y juntaban allí todos los rebaños, y revolvían la piedra de la boca del pozo, y abrevaban las ovejas, y volvían la piedra sobre la boca del pozo a su lugar. And Jacob said unto them, My brethren, whence be ye? And they said, Of Haran are we. Y les dijo Jacob, Hermanos míos, ¿de dónde sois? Y ellos respondieron, De Harán somos. And he said unto them, Know ye Laban the son of Nahor? And they said, We know him. Él les dijo, ¿Conocéis a Labán, hijo de Nachor? Y ellos dijeron, Sí, le conocemos. And he said unto them, Is he well? And they said, He is well. And behold, Rachel his daughter cometh with the sheep. Y él les dijo, ¿Está bien? Y ellos dijeron, Bien. Y he aquí, Raquel su hija viene con las ovejas. And he said, Lo, it is yet high day, neither is it time that the cattle should be gathered together. Water ye the sheep, and go and feed them. Y él dijo, He aquí es aún muy de día, no es tiempo todavía de recoger el ganado, abreva las ovejas, e id a apacentarlas. And they said, We cannot, until all the flocks be gathered together, until they roll the stone from the well's mouth, then we water the sheep. Y ellos respondieron, No podemos, hasta que se junten todos los rebaños y remuevan la piedra de la boca del pozo, para que abrevemos las ovejas. And while he yet spake with them, Rachel came with her father's sheep, for she kept them. Mientras él aún hablaba con ellos, Raquel vino con el rebaño de su padre, porque ella era la pastora. And it came to pass, when Jacob saw Rachel, the daughter of Laban his mother's brother, and the sheep of Laban his mother's brother, that Jacob went near and rolled the stone from the well's mouth, and watered the flock of Laban his mother's brother. Y sucedió que cuando Jacob vio a Raquel, hija de Labán, hermano de su madre, y las ovejas de Labán, el hermano de su madre, se acercó Jacob y removió la piedra de la boca del pozo, y abrevó el rebaño de Labán, hermano de su madre. And Jacob kissed Rachel, and lifted up his voice, and wept. Y Jacob besó a Raquel, y alzó su voz, y lloró. And Jacob told Rachel that he was her father's brother, and that he was Rebekah's son. And she ran and told her father. Y Jacob dijo a Raquel que él era hermano de su padre, y que era hijo de Rebeca, y ella corrió y dio las nuevas a su padre. And it came to pass, when Laban heard the tidings of Jacob his sister's son, that he ran to meet him, and embraced him, and kissed him, and brought him to his house. And he told Laban all these things. Así que oyó Labán las nuevas de Jacob, hijo de su hermana, corrió a recibirlo, y lo abrazó, lo besó, y lo trajo a su casa, y él contó a Labán todas estas cosas. And Laban said to him, Surely thou art my bone and my flesh. And he abode with him the space of a month. Y Labán le dijo, Ciertamente hueso mío y carne mía eres. Y estuvo con él durante un mes. And Laban said unto Jacob, Because thou art my brother, shouldest thou therefore serve me for naught? Tell me, what shall thy wages be? Entonces dijo Labán a Jacob, Por ser tú mi hermano, me servirás de balde. Dime cuál será tu salario. And Laban had 2 daughters. The name of the elder was Leah, and the name of the younger was Rachel. Y Labán tenía 2 hijas. El nombre de la mayor era Leah, y el nombre de la menor Raquel. Leah was tender-eyed, but Rachel was beautiful and well-favored. Y los ojos de Leah eran delicados, pero Raquel era de lindo semblante y de hermoso parecer. And Jacob loved Rachel, and said, I will serve thee 7 years for Rachel, thy younger daughter. Y Jacob amó a Raquel, y dijo, Yo te serviré 7 años por Raquel tu hija menor. And Laban said, It is better that I give her to thee, than that I should give her to another man. Abide with me. Y Labán respondió, Mejor es que te la dé
a ti y no que la dé a otro hombre. Quédate conmigo. And Jacob served 7 years for Rachel, and they seemed unto him but a few days for the love he had to her. Así sirvió Jacob por Raquel 7 años, y le parecieron como pocos días porque la amaba. And Jacob said unto Laban, Give me my wife, for my days are fulfilled, that I may go in unto her. Entonces dijo Jacob a Labán, Dame mi mujer, porque mi tiempo se ha cumplido para unirme a ella. And Laban gathered together all the men of the place, and made a feast. Entonces Labán juntó a todos los varones de aquel lugar, e hizo banquete. And it came to pass in the evening that he took Leah his daughter, and brought her to him, and he went in unto her. Y sucedió que a la noche tomó a Leah su hija, y se la trajo, y él se llegó a ella. And Laban gave unto his daughter Leah Zilpah his maid for an handmaid. Y dio Labán su sierva Zilpah a su hija Leah por criada. And it came to pass that in the morning, behold, it was Leah. And he said to Laban, What is this thou hast done unto me? Did not I serve with thee for Rachel? Wherefore then hast thou beguiled me? Venida la mañana, he aquí que era Leah. Y Jacob dijo a Labán, ¿Qué es esto que me has hecho? ¿No te he servido por Raquel? ¿Por qué, pues, me has engañado? And Laban said, It must not be done. It must not be so done in our country, to give the younger before the firstborn. Y Labán respondió, No se hace así en nuestro lugar, que se dé la menor antes de la mayor. Fulfill her week, and we will give thee this also for the service which thou shalt serve with me yet 7 other years. Cumple la semana de esta, y se te dará también la otra por el servicio que hagas conmigo otros 7 años. And Jacob did so, and fulfilled her week. And he gave him Rachel his daughter to wife also. E hizo Jacob así, y cumplió la semana de aquella, y él le dio a Raquel su hija por mujer. And Laban gave to Rachel his daughter Bilhah, his handmaid, to be her maid. Y dio Labán a Raquel su hija, su sierva Bilhah, por criada. And he went in also unto Rachel, and he loved also Rachel more than Leah, and served with him yet 7 other years. Y se llegó también a Raquel, y la amó también más que a Leah, y sirvió a Labán aún otros 7 años. And when the Lord saw that Leah was hated, he opened her womb, but Rachel was barren. Y vio Jehová que Leah era menospreciada, y le dio hijos, pero Raquel era estéril. And Leah conceived and bare a son, and she called his name Reuben, for she said, Surely the Lord hath looked upon my affliction. Now therefore my husband will love me. Y concibió Leah, y dio a luz un hijo, y llamó su nombre Rubén, porque dijo, Ha mirado Jehová mi aflicción, ahora por tanto me amará mi marido. And she conceived again, and bare a son, and said, Because the Lord hath heard that I was hated, he hath therefore given me this son also. And she called his name Simeon. Concibió otra vez, y dio a luz un hijo, y dijo, Por cuanto oyó Jehová que yo era menospreciada, me ha dado también este. Y llamó su nombre Simeón. And she conceived again, and bare a son, and said, Now this time will my husband be joined unto me, because I have borne him 3 sons. Therefore was his name called Levi. Y concibió otra vez, y dio a luz un hijo, y dijo, Ahora esta vez se unirá mi marido conmigo, porque le he dado a luz 3 hijos. Por tanto llamó su nombre Levi. And she conceived again, and bare a son. And she said, Now will I praise the Lord. Therefore she called his name Judah, and left bearing. Concibió otra vez, y dio a luz un hijo, y dijo, Esta vez alabaré a Jehová. Por esto llamó su nombre Judá, y dejó de dar a luz. Genesis 29.
Génesis 29. Genesis 30. Génesis 30. And when Rachel saw that she bare Jacob no children, Rachel envied her sister, and said unto Jacob, Give me children, or else I die. Viendo Raquel que no daba hijos a Jacob, tuvo envidia de su hermana, y decía a Jacob, Dame hijos, o si no, me muero. And Jacob's anger was kindled against Rachel, and he said, Am I in God's stead, who hath withheld from thee the fruit of the womb? Y Jacob se enojó contra Raquel y dijo, ¿Soy yo acaso Dios que te impidió el fruto de tu vientre? And she said, Behold my maid Bilhah, go in unto her, and she shall bear upon my knees, that I may also have children by her. Y ella dijo, He aquí mi sierva Bilhah, llégate a ella y dará a luz sobre mis rodillas, y yo también tendré hijos de ella. And she gave him Bilhah, her handmaid, to wife. And Jacob went in unto her. Así le dio a Bilhah, su sierva, por mujer, y Jacob se llegó a ella. And Bilhah conceived, and bare Jacob a son. Y concibió Bilhah, y dio a luz un hijo a Jacob. And Rachel said, God hath judged me, and hath also heard my voice, and hath given me a son. Therefore called she his name Dan. Dijo entonces Raquel, me juzgó Dios, y también oyó mi voz, y me dio un hijo. Por tanto llamó su nombre Dan. And Bilhah, Rachel's maid, conceived again, and bare Jacob a second son. Concibió otra vez Bilhah, la sierva de Raquel, y dio a luz un segundo hijo a Jacob. And Rachel said, With great wrestlings have I wrestled with my sister, and I have prevailed. And she called his name Naphtali. Y dijo Raquel, Con luchas de Dios he contendido con mi hermana, y he vencido, y llamó su nombre Naphtali. When Leah saw that she had left bearing, she took Zilpah her maid, and gave her Jacob to wife. Viendo pues Leah que había dejado de dar a luz, tomó a Zilpah su sierva, y la dio a Jacob por mujer. And Zilpah, Leah's maid, bare Jacob a son. Y Zilpah, sierva de Leah, dio a luz un hijo a Jacob. And Leah said, A troop cometh, and she called his name Gad. Y dio Leah, vino la ventura, y llamó su nombre Gad. And Zilpah, Leah's maid, bare Jacob a second son. Luego Zilpah, la sierva de Leah, dio a luz otro hijo a Jacob. And Leah said, Happy am I, for the daughters will call me blessed. And she called his name Asher. Y dijo Leah, Para dicha mía, porque las mujeres me dirán dichosa. Y llamó su nombre Aser. And Reuben went in the days of wheat harvest, and found mandrakes in the field, and brought them unto his mother Leah. Then Rachel said to Leah, Give me, I pray thee, of thy sons mandrakes. Fue Rubén en tiempo de la siega de los trigos, y halló mandrágoras en el campo, y las trajo a Leah su madre. Y dijo Raquel a Leah, Te ruego que me des de las mandrágoras de tu hijo. And she said unto her, Is it a small matter that thou hast taken my husband? And wouldest thou take away my son's mandrakes also? And Rachel said, Therefore he shall lie with thee tonight for thy son's mandrakes. Y ella respondió, Es poco que hayas tomado mi marido, sino que también te has de llevar las mandrágoras de mi hijo. Y dijo Raquel, Pues dormirá contigo esta noche por las mandrágoras de tu hijo. And Jacob came out of the field in the evening, and Leah went out to meet him, and said, Thou must come in unto me, for surely I have hired thee with my son's mandrakes. And he lay with her that night. Cuando pues Jacob volvía del campo a la tarde, salió Leah a él, y le dijo, Llégate a mí, porque a la verdad te he alquilado por las mandrágoras de mi hijo. Y durmió con ella aquella noche. And God hearkened unto Leah, and she conceived, and bare Jacob the fifth son. Y oyó Dios a Leah, y concibió, y dio a luz el quinto hijo a Jacob. And Leah said, God hath given me my hire, because I have given my maiden to my husband. And she called his name Issachar.
Y dijo Lea, Dios me ha dado mi recompensa por cuanto de mi sierva a mi marido, por eso llamó su nombre Isaacar. And Leah conceived again, and bare Jacob the sixth son. Después concibió Lea otra vez, y dio a luz el sexto hijo a Jacob. And Leah said, God hath endued me with a good dowry. Now will my husband dwell with me, because I have borne him 6 sons. And she called his name Zebulun. Y dijo Lea, Dios me ha dado una buena dote, ahora morará conmigo mi marido, porque le he dado a luz 6 hijos. Y llamó su nombre Zabulón. And afterwards she bare a daughter, and called her name Dinah. Después dio a luz una hija, y llamó su nombre Dina. And God remembered Rachel, and God hearkened to her, and opened her womb. Y se acordó Dios de Raquel, y la oyó Dios, y le concedió hijos. And she conceived and bare a son, and said, God hath taken away my reproach. Y concibió, y dio a luz un hijo, y dijo, Dios ha quitado mi afrenta. And she called his name Joseph, and said, The Lord shall add to me another son. Y llamó su nombre José, diciendo, Añádame Jehová otro hijo. And it came to pass, when Rachel had borne Joseph, that Jacob said unto Laban, Send me away, that I may go into mine own place and to my country. Aconteció, cuando Raquel hubo dado a luz a José, que Jacob dijo a Labán, Envíame e iré a mi lugar y a mi tierra. Give me my wives and my children, whom I have served thee, for whom I have served thee, and let me go, for thou knowest my service which I have done thee. Dame mis mujeres y mis hijos, por las cuales he servido contigo, y déjame ir, pues tú sabes los servicios que te he hecho. And Laban said unto him, I pray thee, if I have found favor in thine eyes, tarry, for I have learned by experience that the Lord hath blessed me for thy sake. Y Labán le respondió, hallé yo ahora gracia en tus ojos, y quédate. He experimentado que Jehová me ha bendecido por tu causa. And he said, Appoint me thy wages, and I will give it. Y dijo, Señálame tu salario, y yo lo daré. And he said unto him, Thou knowest how I have served thee, and how thy cattle was with me. Y él respondió, Tú sabes cómo te he servido, y cómo ha estado tu ganado conmigo. For it was little which thou hadst before I came, and it is now increased unto a multitude, and the Lord hath blessed thee since my coming. And now when shall I provide for mine own house also? Porque poco tenías antes de mi venida, y ha crecido en gran número, y Jehová te ha bendecido con mi llegada, y ahora cuando trabajaré también por mi propia casa. And he said, What shall I give thee? And Jacob said, Thou shalt not give me anything. If thou wilt do this thing for me, I will again feed and keep thy flock. Y él dijo, ¿Qué te daré? Y respondió Jacob, No me des nada. Si hicieres por mí esto, volveré a apacentar tus ovejas. And I will pass through all thy flock today, removing from thence all the speckled and spotted cattle, and all the brown cattle among the sheep, and the spotted and speckled among the goats, and of such shall be my hire. Yo pasaré hoy por todo tu rebaño, poniendo aparte todas las ovejas manchadas y salpicadas de color, y todas las ovejas de color oscuro, y las manchadas y salpicadas de color entre las cabras, y esto será mi salario, salpicadas. So shall my righteousness answer for me in time to come, when it shall come for my hire before thy face. Every one that is not speckled and spotted among the goats, and brown among the sheep, that shall be counted stolen with me. Así responderá por mí mi honradez mañana, cuando vengas a reconocer mi salario, toda la que no fuere pintada ni manchada en las cabras, y de color oscuro entre mis ovejas, se me ha de tener como de hurto.
And Laban said, Behold, I would it might be according to thy word. Dijo entonces Labán, Mira, sea como tú dices. And he removed that day the he-goats that were ring-straked and spotted, and all the she-goats that were speckled and spotted, and every one that had some white in it, and all the brown among the sheep, and gave them into the hand of his sons. Y Labán apartó aquel día los machos cabríos manchados y rayados, y todas las cabras manchadas y salpicadas de color, y toda aquella que tenía en sí algo de blanco, y todas las de color oscuro entre las ovejas, y las puso en mano de sus hijos. And he set 3 days' journey betwixt himself and Jacob fed the rest of Laban's flocks. Y puso 3 días de camino entre sí y Jacob apacentaba las otras ovejas de Labán. And Jacob took him rods of green poplar and of the hazel and chestnut tree, and pilled white strakes in them, and made the white appear which was in the rods. Tomó Jacob varas verdes de álamo, de avellano y de castaño, y descortezó en ellas mondaduras blancas, descubriendo así lo blanco de las varas. And he set the rods which he had pilled before the flocks in the gutters and the watering troughs when the flocks came to drink, that they should conceive when they came to drink. Y puso las varas que había mondado delante del ganado en los canales de los abrevaderos del agua donde venían a beber las ovejas, las cuales procreaban cuando venían a beber. And the flocks conceived before the rods, and brought forth cattle ring-straked, speckled, and spotted. Así concebían las ovejas delante de las varas, y parían borregos listados, pintados, y salpicados de diversos colores. And Jacob did separate the lambs, and set the faces of the flocks toward the ring-straked, and all the brown in the flock of Laban, and he put his own flocks by themselves, and put them not unto Laban's cattle. Y apartaba Jacob los corderos, y ponía con su propio rebaño los listados, y todo lo que era oscuro del hato de Labán, y ponía su hato aparte, y no lo ponía con las ovejas de Labán. And it came to pass, whensoever the stronger cattle did conceive, that Jacob laid the rods before the eyes of the cattle in the gutters, that they might conceive among the rods. Y sucedía que cuantas veces se hallaban en celo las ovejas más fuertes, Jacob ponía las varas delante de las ovejas en las abrevaderos, para que concibiesen a la vista de las varas. But when the cattle were feeble, he put them not in. So the feebler were Laban's, and the stronger Jacob's. Pero cuando venían las ovejas más débiles, no las ponía. Así eran las más débiles para Labán, y las más fuertes para Jacob. And the man increased exceedingly, and had much cattle, and maidservants, and menservants, and camels, and asses. Y se enriqueció el varón muchísimo, y tuvo muchas ovejas, y siervas, y siervos, y camellos, y asnos. Génesis 30. Genesis 30. The word of the Lord.